Wel, dyma fideo arall, a dim ond wythnos yn ôl gafach chi'r dwytha, ond wrth gwrs mae hi heddiw ddydd Gwyl Ddewi, ac felly o'n eisiau cael y cyfle i ddweud gwir i ddymuno dydd Gwyl Ddewi dda i chi gyd. Mae wedi bod yn wythnos yn Llundain sydd wedi cael blas ar Gymru. Da ni wedi cael derbynfa yn 10 Downing Street, lle oedd na fobl o bob rhan o Gymru wedi cael gwahoddiad, ac yn wir, mi oedd na gymaint o bobl yna eleni. Mi oedd gennau 4 o bobl o etholaeth Aberconwy wedi cael gwahoddiad. Ac yn anffodus, ddaru fi ddim llwyddo i weld yr un ohonyn nhw, oherwydd mi oedd hi'n anodd iawn cael lle i droi yn Downing Street. Mi oedd hi'n bersonol yn falch iawn bod y digwyddiad yn mynd o nerth i nerth, ac wrth gwrs mi oedd hi'n dda gweld y prif weinidog unwaith yn hagor yn sicrhau bod Downing Street yn agor i ddrysau i bobl o Gymru i nodi dydd Gwyl Ddewi. Yn yr un modd, mi gafwyd hefyd dadl dydd Gwyl Ddewi ddoe yn San Steffan, y tro cyntaf i mi fethu bod mewn dadl dydd Gwyl Ddewi tra dwi wedi bod ar y minciau cefn. Ond wrth gwrs, yn rhagor, mae'n bwysig bod ni yn cael y cyfle yma i sicrhau bod ni yn cael trafodaeth sydd yn benodol ar gyfer Cymru. Ond yn yr un modd, swn i'n lle hefyd llongyfarch bobl sydd wedi bod yn ymwneud â digwyddiadau i nodi dydd Gwyl Ddewi yma yng Nghymru, yn yr etholaeth yma yn Aberconwy, ond hefyd wrth gwrs digwyddiadau megis wythnos Cymru yn Llundain, a hefyd yr holl ymdrechion sydd wedi cael ei wneud i nodi dydd Gwyl Ddewi, bod chi'n Hong Kong neu yn yr Unol Daleithiau, mae'n effaith yn cael ei wneud i sicrhau bod ni'n rhoi Cymru ar y map. Ac fel rhywun sydd yn teithio ar y tiwb yn Llundain yn gyson, mi o'n bleser gweld bod stesion Westminster ar y tiwb wedi cael ei chymryd drosodd gen ymdrechion i ddangos bod Cymru yn le da i fuddsoddi ac yn le da i ddod ar eich gwyliau i sicrhau bod pobl yn ymwybodol o'n bodolaeth ni a'r hyn sydd ganddo ni i gynnig. Felly dwi ddiolchgar am ymdrechion pawb i sicrhau bod dydd Gwyl Ddewi yn cael ei nodi'n gywir bod ni yma yn etholaeth Aberconwy neu mewn rhan arall o'r byd. Yn yr un modd, mae'n anodd iawn i beidio gwneud un o'r datganiadau yma heb drafod Brexit yn sydyn. Dwi ddim yn mynd i fynd i'r manylder ar hyn o bryd, ond wrth gwrs mae hi bellach yn amlwg bod rhaid gwneud penderfyniad yn gylch sut da ni'n symud ymlaen a hynny'n gynt yn hytrach na'n hwyrach. Da ni bellach yn mis Mawrth, da ni felly fod i adael ar y 9 o fis Mawrth, ac mae hi bellach yn amlwg y byddwn ni'n pleidleisio unwaith yn rhagor ar gytundeb y prif weinidog cyn y 12 o Fawrth. Os ydy cytundeb y prif weinidog yn pasio, yna mi gawn ni bythefnos o orffwys o Brexit cyn bod ni wedyn yn dechrau trafod y berthynas tymor hir efo'r Undeb Ewropeaidd, a mi fydd hynny wedyn yn 21 mis arall o drafodaeth ddiflas ond angenrheidiol. Ar y llaw arall, os ydy cytundeb y prif weinidog yn syrthio ar y 12 o Fawrth, yna disgwyl ydy fyddan ni wedyn yn trafod os ydyn ni am adael yr Undeb Ewropeaidd heb cytundeb, a hynny ar y 10 o Fawrth. Ac os ydy Tŷ'r Cyffredin yn penderfynu bod ni ddim am adael heb gytundeb yna ar y 10 o Fawrth, mi fydd yna ddadl i weld os ydyn ni'n mynd i ofyn i'r prif weinidog fynd i ymestyn cyfnod erthygl 50. Felly dyna di'r amserlen, a dwi'n mynd i ddweud dim mwy am y mater, ond jyst i grynhoi yn syml iawn ar y 12 o Fawrth fydd yna bleidlais ar gytundeb y prif weinidog. Os ydy'r cytundeb hwnnw'n syrthio ar y 30, mi fyddwn ni'n trafod os ydyn ni am adael yr Undeb Ewropeaidd heb y gytundeb, ac os di hynny'n cael ei wrthod, yn ar y 40, mi fydd Tŷ'r Cyffredin yn trafod os ydyn ni am ofyn i'r prif weinidog ymestyn cyfnod erthygl 50. Cwpl o bethau eraill eisiau cyffwrdd arnyn nhw. Mae hi yn ddydd Gwyl Ddewi, a mae bobl yn dweud gnewch o bethau dychbychan oedd un o ddywediadau mawr Dewi Sant. Wel, rwy'n ddiolchgar iawn i sefydliad y merched, y WI yn Ysbytifan sydd wedi gyrru y bathodyn bach sydd wedi cael ei wneud yn y gangen honno o'r WI. A pwrpas y bathodyn bach yma, di gofyn i mi wisgo fo mwyn bod fi'n nodi pryderon aelodau y WI am yr hyn sy'n digwydd i'r amgylchedd. A dwi yn meddwl bod hwn yn ffordd dda iawn o lobio eich aelodau seneddol. Dwi'n gyson yn derbyn e-byst yn lobio aelodau seneddol am y gwaith da ni'n neud, ac yn aml iawn mae'r e-byst hynny yn dod o safleoedd megis 38 degrees sy'n golygu bod yna rhywun arall wedi sgwennu nhw, a bod yna ddim byd yn bersonol amdanyn nhw, ac felly dwi'n ddiolchgar iawn i gangen sefydliad y merched yn Ysbytifan am mynd i'r drafferth i fod yn bersonol iawn yn y ffordd maen nhw wedi cysylltu efo fi, ac yn gofyn yn syml iawn i mi rannu i pryderon nhw yn gylch yr hyn sy'n digwydd i fyd natur oherwydd newid hinsawdd. Felly dwi am meddwl bod hwnna'n ymdrech dda iawn gan sefydliad y merched. Ac yn yr un modd, i mi beidio pechu, dwi hefyd yn ddiolchgar iawn i Merched y Wawr, sef y fersiwn arall o sefydliad y merched efallai sydd bodoli yng Nghymru. Mae Merched y Wawr wrth gwrs yn bodoli hanner canrif a mwy, a dwi yn hynod o falch o'r llythyr yma dwi wedi dderbyn gan Merched y Wawr hefyd sydd yn nodi pryderon Merched y Wawr yn gylch diffyg darpariaeth bancio mewn cymunedau gwledig ar hyd ac a lled Cymru bellach.
Yndyn, mae Merched y Wawr yn nodi'n glir iawn cyfraniad mae swyddfeydd y post yn wneud i drio llenwi'r bwlch lle mae banciau wedi gadael. Ond maen nhw hefyd yn codi cwestiynau sylfaenol ynghylch yr ystod o wasanaethau sy'n cael cynnig mewn swyddfa post, ac hefyd wrth gwrs y diffyg mynediad i ambell swyddfa post sydd wrth gwrs yn siop y pentra yn ogystal â cynnig gwasanaeth swyddfa post traddodiadol. A'r oll dwi eisiau dweud mewn ffordd ydy, pan da ni yn nodi dydd Gwyl Ddewi, da ni'n ymwybodol bod y gwaith o nodi dydd Gwyl Ddewi yn digwydd oherwydd sefydliadau gwirfoddol trwy gydol etholaethau megis Aberconwy, a does na ddim dau griw mwy bywiog yn yr etholaeth yma na y WY y Merched y Wawr sydd bob amser yn barod i estyn cymorth i weithio o fewn i cymunedau a hefyd wrth gwrs i lobïau'r aelodau seneddol pan maen nhw'n credu bod hynny'n ei gwahaniaeth. Felly diolch iddyn nhw am eu gwaith a dydd Gwyl Ddewi hapus iawn i chi gyd.